Nescafe presents Lattelicious Flavors. Woi ujuk-ujuk, Woi ujuk-ujuk, jalan-jalan ke Ciledug. Jangan lupa beli tape. Pantengin terus ujuk-ujuk Sehari minum kopi Nescafe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa ujuk-ujuk, emak-emak, bapak-bapak, mamang-mamang, ence-ence, ende-ende, uwa-uwa, ponakan-ponakan, saudara-saudara, semuanya dah ya. Gua Buni dari Kampung Melayu, bawa besi ke Rawa Tembaga. Ketemu lagi nih sama Neng Ayu di acara konten Kamus Bahasa Bekasi episode ketiga. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan pada sehat ya. Alhamdulillah kita ketemu lagi nih di episode ketiga di konten Bacain Kamus Bahasa Bekasi. Jangan pernah bosen ya belajar bahasa sendiri, dan jangan pernah lupa pakai masker untuk mencegah penyebaran virus corona yang ada di Indonesia. Kata pertama, angger, artinya biasa atau kebiasaan. Contohnya nih. Assalamualaikum. Pok. Lama banget. Pok. Lah, keluar lo, Pok. Pok, lama banget dah, Pok. Ah, mau ngaji nggak? Ah, dah angger banget ya kalau ditungguin begitu. Lama banget. Ketok-ketok itu, Neng, ketok-ketok. Oh, buruan lah. Angger banget dah. Kalau ditungguin lama banget sih. Mau ngaji, tanggung-tanggung. Lagi pakai bedak. Cetong banget. Lama banget. Kata selanjutnya, batian, artinya batas tanah milik seseorang dengan orang lain. Contohnya nih. Yuk kita cek ke lokasi nih, tempatnya. Ini tanaman yang mau kita jual ini, tanah batasnya yang ini. Atau lebih baiknya kita ukur aja supaya pas gitu tanah. Oh, kebenaran nih ada pihak RT RW di sini, kita tinggal ngukur. Ya Pak, nih batiannya ini Pak. Gimana? Ukurnya nih. Ini. Lah, kan orang pada ngapain? Emang kebun gua lagi diukur. Ujung ya, batiannya. Lah, ini batian gua main ukur baik. Batian lu yang ini nih. Nih, batian lu yang ini. Nah, tapi orang tua gua udah nandain pohon ini nih. Lah, ini batian lu. Nih, lurus. Nah, ini kalau begini calo kagak bener ini. Kebun orang main ukur-ukur baik ini batian orang ini. Orang tua gua ngingetin dulu di batian itu. Kagak, ini ada patok di sini mendem. Nih, batian lu nih. Waduh. Gimana sih ini, pindah berarti, pindah. Kalau gini saya tidak jadi beli tanah ini karena tanah ini sengketa. Aduh, jalan. Lah, mau pergi baik ini dah. Kalau beres ini mah ini urusan ini. Kata selanjutnya, seremotan, yang artinya berlumuran kotoran pada bagian tubuh tertentu. Contohnya, nih. Ini kamu apa dandanan? Ya Allah, anak gua keceremotan banget. Aduh, dia apaan sih ini? Kata selanjutnya, dukur, yang artinya menggali tanah dengan tangan. Contohnya nih. Banyak itu kok, jaya yang ini kok, yang banyak tuh. Lihat tuh. Ini tuh, banyak jaya tuh. Ini, ini. Woi, jaya gue itu didukurin bae masih muda, pada lagu apa lo? Orang tuh. Kata selanjutnya, entep, artinya panas berasal dari suatu benda. Contohnya nih. Lah, diminum kopinya, Bang. Wah, siap. Lagi ini masih entep men, Wek. Kata selanjutnya, gutekan, artinya kelompok kecil masyarakat pada suatu wilayah tertentu. Contohnya nih. Ini kriaan hari ini kok, Sabtu malam Minggu. Ini buat apa? Buat ini pokoknya dia kasihin aja. Ini Koko Gutekan belah sono ya. Kalau 09 ini ya? Iya. Gutekan belah sono, kita ini Gutekan belah sono ya. Berarti kita misah ini kan? Misah, ya. Kata selanjutnya, impleng. Artinya lihat sekilas. Contohnya nih. Nah, itu bocah ngapain? Impleng-impleng rumah gua baik. Lah kira gua lu di dalam, dia di luar. Kata selanjutnya, joprak. Artinya tertidur karena kelelahan. Contohnya nih. Lah, RW yang bawa gede, pada joprak baik. Aduh, capek banget gua habis macul. Lah, kita jalan-jalan aja. Kata selanjutnya, kelindi. Artinya perilaku seseorang yang kurang waras atau gila karena mengamalkan ilmu tertentu. Contohnya nih. Kok nggak hilang-hilang? Kok nggak hilang-hilang? Kenapa ya? Kok nggak bisa hilang? Ih. Ini orang kenapa nih? Jangan-jangan kelindi nih. Kebanyakan ilmu kayaknya nih, bener kelindi nih. Bisa jadi. Bener ini kelindi ini. Kata selanjutnya, lenggut atau melenggut. Artinya rasa kantuk yang sangat berat sekali. Contohnya nih. Lah lu ngomong lenggut deh lo. Ngantuk banget. Dah ini nih, minum ini nih. Wah iya nih, kebetulan nih. Ada Nescafe. Mantep dah. Kata selanjutnya, mangrove, yang artinya berdiam diri di atas pohon sambil makan buah. Contohnya, nih. Siang-siang gini enak makan jeruk kayak nih. Iya, jeruk enak banget jeruknya. Mantep dah. Iya, kita ambilin. Banyak kan ya, Bang ya? Woi. Seger. Lah. Iya. Unan gua dipangrokin, bae. Karena gua udah patah. Ada punya kita lari. Mana gua yang buat jeruk gitu. Kabur. Ya, gua kabur. Turun. Gua ada mangrove bae. Kata selanjutnya, ngoreh. Artinya membersihkan kebun dengan cangkul. Contohnya nih. Pak, oi. Pak. Ya. Pak. Ya. Pak. Gue banyak punya nanya ini ngorek juga sudah-sudah. Kata selanjutnya, olok. Artinya boros. Contohnya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gue aku rokok nih, beneran gue nih belum rokok nih. Ya. Siap deh. Kosong. Olok ini mah. Ya, iyalah. Nah, ini dah. Olok. Olok banget ini mah. Kata selanjutnya, popol. Artinya melumuri bagian tubuh dengan dedaunan yang sudah dihancurkan untuk pengobatan. Contohnya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Bang? Ini Bang beresin tanaman ini. Ada apa ya? Saya mau nyari daun-daunan buat mopol ini. Anak saya jatuh dari sepeda. Buat mopol? Iya. Ini nih binahong aja nih, daun binahong nih bagus nih. Daun binahong? Iya nih, buat popol nih. Emang apa fungsinya binahong? Ini obat luka. Obat luka? Iya. Manjur ya Bang ini? Manjur, ini manjur. Nih daunnya nih. Udah, lu popolin sana bocah. Oh ini buat popol ini? Iya. Ya, terima kasih deh Bang ya. Iya. Kata selanjutnya, keramban. Artinya memetik sayuran di kebun sendiri. Contohnya, tuh. Sono dan ninja mudah-mudahan banget. Iya, enak ramban. Po masak apa, Po? Sayur asem enak ini sama lalap jengkol. Pada ngapain sih, Po? Ngambil daun ninja. Orang lain masak tuh nyayur asem lagi, teri lagi, lang yang lain apa? Mana reramban di kebun orang mulu itu. Enak kan kayak gini, natural. Udah izin belum itu sama yang punya? Oh, masih baik dia mah. Udah, dia mau ngasih dia di tempat orang. Masak yang lain tuh, Po. Duh, gue bosen banget dah. Tapi kok jadi judes banget lagi ya? Bosen ngeliatnya, orang banyak kebun orang. Jadi usil banget. Kata selanjutnya sungga. Artinya seger karena habis makan. Contohnya Sungga berarti nih habis makan bener. Iya mana? Sungga bener ya. Kata selanjutnya seblok. Artinya menyiram dengan air. Contohnya nih. Wah, gua main seblok banget. Nggak tahu lewat. Kata selanjutnya tungkulan, artinya mengerjakan suatu pekerjaan sambil mengerjakan pekerjaan yang lainnya sehingga menjadi lambat selesai. Contohnya nih. Ayo Pak, cepetan yuk, jangan tungkulan bae. Ayo kita berangkat. Dulu. Pasti kita pindah. Ya, elah Po tungkulan mulu ah. Dari tadi Po, orang-orang udah nungguin ini. Kata selanjutnya nonggrek, artinya sesuatu yang di atas meja yang hampir jatuh. Contohnya nih. Kamu banyak mana lo? Iya, mau dijalan kali, Bu. Udah kencang banget motor lo lihat ya. Ah, taruh beras nonggrek banget itu. Ntar kalau jatuh pingsan enggak? Ya udah pindahin lah. Pindahin apa? Nah. Nonggrek jatuh. Kata selanjutnya, puyuh. Artinya minum. Contohnya nih. Lah, lu minum ada gelas sama di mangkok. Kalau enak begini Bang, diuyup. Oh. Oke pemirsa, segitu dulu ya konten kali ini. Mohon maaf kalau banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.